Croeso fy nghyfaill gochlwallt. Croeso i'r gartref John Goch. Ogof? Ti rioed yn byw mewn ogof? Wel, pam arall ti'n meddwl bod neb yn gallu dod o hyd i wylliaid cochion mawddwy? Gwylliaid? I mewn â ti, i'n llety ni, lle mae'r hyn dwi'n i aroglin. Codi'r awydd i farddoni. Mwy o oglin a barddoni fyswn i'n dweud. Dorti, yli be ffeindio ni ar fwlch yr oer ddrws. Wedi mynd ar goll yn yr eira. Be goblin dy'r peth rhyfedd yma? Fi'n rhyfedd? Blinking cheek. Dydw i'm yn hollol siŵr eto, ond ma hi'n siarad Cymraeg. O fath. A mae ganddi hi enw Cymraeg. Mari Siencyn, dyma Dorti. Be goblin dy'r dillad rhyfedd mas gen ti hogan? Mae defnydd y got ma'n edrych fel sidan. Lle ges di? Y bala? Ew, dyn nhw'n gwerthu pethau fel an y bala dyddi yma. Wel i sir i oed yn byd tebyg. A mae di stwffio fel beth. Efo pli? Pli? Ond be am chwain? Sgyn i am chwain, siwr. Wel fe gen ti erbyn heno. Ma nhw'n berwi yma. Rwan stera, Mari, a cymera ddisgwyliad o gawl efo ni. Lyfli. Blasus iawn. Cawl be ydi o? Wiwan, efo mymryn o fran. Fedrai'n bita hwn? Os o broblam? Mae'n bita cig i ddechrau arni. Heb sôn am gig wiwer a bran. Ti'n lwcus ar y diawl i gael darn o gig. Tyda fo i mi. Gai ofyn pam ti'n mynd bita cig? Dwi'n llysieuwr. Dwi ddim yn credu mewn lladd anifeiliaid. Wel, am lol! Llwgyn eidi fama. Be goblin ti yn fita ta? Dipyn bach o bob dim. Veggie curries, caws, tai. Glywys dyna, John? Mae'n bita tai! Di hwn yn rhywbeth i fita, ti'n fod? Faswn i'n trio taswn i'n dyledi. Ddim o ti eisiau gadw dy ddanaf. Wyt ti'n mygo di? Ond yn swnio fel bygythiad i mi, de? Na, wir, dim ond tynnu coes. Wir ar... Dwi'n falch, achos fel y gweli di, nid ar chwarae bach mae bygwth John Goch. Rhyn nerth ar brenin Arthur, wyf farth, ond nid wyf yn byr, yr wyf yn sicr hefyd. Y fi yw bardd harddaf y byd. Dwi'n yn siŵr am hynny, chwaith. Ond nôl at hwn, be yn y byd ydi o? iPad, siwr iawn. Be? Math o gyfer i fiadur. O, da chi mor ffec. Ddangosau i chi. Llun y ddau i ddechrau. Dyma fy nghi i adra. Se gestur y fiwch na fel ni fanna? Ci ddim bywch. A dyma fidio'n ffrindiau'n dawnsio. Dy ffrindiau di! Pam ti di gwasgu nhw fewn i fanna ta? Gwaith y diafol dyn, John. Grach di. Ond dwi wir yn gobeithio na breuddwyd ydy hynna na'i ddeffro mewn munud. No! Ti ddim yn breuddwydio. Gai gofyn rhywbeth i chi? Pa flwyddyn di hi? Dwi wir angen gwybod. Wel am gwestiwn hyrt. Mae hyn 1, 5, 5, 4, siwr iawn. Ond ddim 1554 oedd i bora yma. Ddim i mi o leia. Pa flwyddyn oedd i ti felly? 2019. Dwi wedi teithio dros 400 mlynedd yn ôl i'r gorffennol. O'n i'n iawn. Derwiniaeth ydi hyn.